Alhamdulillah tetap semangat dan tetap selalu semangat. Ini hari ini turun banyak ya, ada tengkek, udang lolohan, banyak ciblak gunung full banyak, terus macam-macam, sebunting intern, sebunting anteng, banyak banget, jenggot Jawa banyak ya. Terus ntar siang insya Allah kacur datang. Ini full banyak ya, walaupun hujan badai tetap saya langsung aja ngirim. Full banyak ya. Lagi turun burung-burung kecil, burung besar banyak ya untuk hari Sabtu ini ya. Yang langsung mau merapat ke kios burung alhamdulillah. Kalau yang nggak bisa merapat karena kan hujan, bisa WA, bisa pesan-pesan. Terus burung-burung lainnya lagi full stok ya, full stok. Langsung aja merapat di kios burung alhamdulillah. Murai batu bahan banyak. Langsung aja merapat ke kios burung alhamdulillah. Kalau nggak mau pesan-pesan bisa WA langsung ya. Sekian aja dari kios burung alhamdulillah yang pertama. Ntar kios burung alhamdulillah yang kedua rilis insya Allah hari Selasa. Kolibri, bongkaran kolibri, teksa Jawa. Itu liatin tuh kolibrinya ya. Kolibri penuh ya. Ngomong tuh. Kolibri penuh, terus kemiri abu-abu tadi ada, terus teksa Jawa, terus apa lagi Lip? Itu decu kembang macam-macam tadi yang udah dibongkar, cuman nggak ke-upload ya. Mantet pakai ring ya, mantet pakai ring. Proses unik guys. Ini ada sogo kontong lolohan nih. Sogo kontong lolohan jantan ya, garansi jantan ya. Ini sogon lolohan ya, sogon lolohan, yang minat sogon lolohan ada ya. Sogon lolohan. Markoni itu mana mas? Oh gitu. Nah ini ada yang spesial lagi guys, burungannya guys. Ini ada apa sih? Itu yang makan itu kan lop apa jenisnya lawet. Ini yang buat di lawet agak mana? Ini kayak anyar kue yang bisa diterbangin sama pulang lagi nih bisa nih buat SF. Ini buat SF bisa nih lawet nih. Nih lawet nih. Nih lawet nih. Lolohan ya. Lolohan palet ya. Buat SF enak banget nih. Umur-umuran segini buat SF enak banget. Apa nih bang? Apa? Berapa? Walet 150. Jarang ada yang punya nih Pak. Hah? Ada kaitan. Bro. Ada isi kosong ya? Terus ada yang spesial lagi guys. Ini suasana di kios alhamdulillah hari ini seperti ini ya guys. Nah ini ada yang spesial guys. Nih merek nih. Oh ada tengkek udang lolohan ya. Ini warnanya unik. Yang ini warnanya biru, yang ini warnanya putih nih. Buat isian nih seperti tengkek dia ya. Tuh. Yang ini putih, yang ini biru nih. Tengkek udang lolohan. Nih ada 4 ekor. Oh, suaranya enak tuh. Tuh. Kalau mau buat di lolo-lolo nih bagus nih.
mulus-mulus banget guys. Jangan rimbun ya, jangan rimbun, oke banyak ya guys. Mulus-mulus burungnya, mulus-mulus, gede-gede di blacknya. Jangan kebanyakan di sini. Mulus banget guys, blacknya guys, anakan ya. Yang takut ini gelem anu mega tekan. Kono sono kono, pada kono. Nah, ini mah nggak dikat kalau belum buat. Oh, banget banget deh. Gede hijau. Udah tuh kaki ini udah makan. Ya, bawa-bawa di isi aja. Depan. Lihat gunungnya mantap-mantap. Apa? Nih, cakombo. Yang kedua ya guys. Burung apa itu Om? Banyak ini, jenggot, burung ngantet. Ada kayu masuk nggak? Yang gede mah? Apa ya? Wah, mantep jenggotnya rek. Jenggot ngepur total ya Om. Mulus-mulus barangnya ya Om.
Gede banget. Nah kira-kira jenggot apa kebo ini? Jenggot kebo bos. Kebo apa jenggot? Gede banget. Pengepur ini rawatan ya. Gede banget jenggotnya. Hah? Selanjutnya burung apa om? Jenggot lagi. Jenggot. Mantap ya. Jenggot lagi. Burung apa itu om? Selanjutnya burung apa om? Ini selanjutnya burung sirgunting abu. Sirgunting abu. Bang, tadi udah mulai ngeriwik. Burung macetan tapi udah mulai ngeriwik lagi. Sekarang ini jantan. Nah, itu biru lah. Oke, burung yang selanjutnya. Tadi banyak yang nggak ke-review ya, banyak yang nggak kelihatan ya burungnya ya. Stok masih banyak om. Stok banyak banget melimpah. Full. Nah, ini stok yang berikutnya. Ini masih ada bekas kulitnya nih, masih lengket. Gunting anten. Sirgunting anten. Nah ini om, ini suasana di kios burung alhamdulillah.